Yes, good morning and thank you to the organizers. The global network, the G8, and all the other organizations that are here today. I think that a number of us from other countries, especially from other countries in Asia, are here because we feel that the G8 and the mobilization against the G8 is something that should concern not only Japanese but all Asian peoples. 海外から特にアジアの各国からも参加しています。というのは G8 に反対するアクションというのは単に日本の問題、日本の人々の関心事だけじゃなくて世界の人々の関心事であるからです。I think the coming meeting of the G8 in July, is going to be very important because the Japanese government has said that it is going to be a meeting devoted to climate change. で、7月に予定されているG8 サミットというのは非常に重要な場です。というのは日本政府がこの7月のサミットを気候変動の問題の非常に重要な会議であるというふうに受けているからです。And the Japanese government, from its record in Bali, has in fact been not very serious about major effort to control the climate change problem. で、伝えられているように、12月にバリで行われた気候変動の会議において、日本政府は気候変動を抑制するということに対して非常に真面目な回答を取りました。In fact, the G8 might be used to whitewash the Japanese efforts to backtrack from any serious climate change commitment. で、G8 のサミットというのがこういう日本のその気候変動に対する取り組みに対する反撃というかそれを妨害するそういう場になることを危惧しています。But let me just briefly go through a history of the G8 and civil society opposition to it before coming to the tasks at hand for the Hokkaido summit. で、今年のサミットに向けた取り組みの課題について入る前に、まずその G8 の歴史、それから G8 に対して反対する運動の歴史について簡単に述べたいと思います。The G8 came into being in the mid-70s, and it was a response to the crisis of stagnation, of stagflation as they called it, recession and inflation that was plaguing the Western economies during that period. で、サミットというのはそもそも1970年代の半ばに始まったもので、これはその当時、欧米諸国で顕著になっていた景気のその後退、あるいはその景気の非常に不安定な変動した状態、こういう問題に対して対処するためということで始められました。The aim was to provide a coordinating body for macroeconomic management of the global economy. で、その目的は、世界経済のそのマクロ的な管理をするための機構を作るということでした。But there was also a second motivation, and this was that the G8 emerged as a response to the efforts of the developing countries to organize themselves in the 1960s and 1970s, like in the non-aligned movement and in the group of 77 and the new international economic order. で、しかし2つ目の目的はその当時あるいは60年代から70年代にかけて、いわゆるその発展途上国が非同盟諸国という形で世界の動きに対して発言力を持ってきたということに対して対抗するということです。So in the very origins of the G8 was a response to what was perceived as the challenge of the developing countries. つまり G8 がそもそもそういう発展途上国からのその挑戦に対して対抗するという目的を当初から持っていました。
The G8 has failed in terms of its being some sort of an international coordinating body for the Western powers to coordinate their economic policies. G8 はその最初の目的、つまり西側諸国におけるその経済的なさまざまな利害の調整、それを管理していく、そういう機構にしていくという目的においては失敗しました。There has been just too many conflicts, economic conflicts, even among the Western allies of Japan. というのはその諸国の間での経済的な矛盾対立というのが非常にたくさんあり、特に今、ヨーロッパと日本あるいはアメリカという形で調整ができなかったということです。But in terms of presenting a common front against the developing countries, against the South, the G8 has been a success. しかしながら2つ目の目的、つまり発展途上国あるいは南の諸国に対抗するという点においては機能してきました。In the 1980s, the G8 served to support the policies of the big commercial banks to squeeze the third world countries dry in terms of their debt repayments. 80年代においては G8 はその国際的な金融機関の道具として役立つ道具としてその発展途上国を絞り上げる、その債務の問題を通じて絞り上げる、そういう手段となってきました。The G8 threw itself behind the efforts of the World Bank and the IMF to impose structural adjustment programs on the developing countries. でその時代、IMF や世界銀行が発展途上国に行動調整政策というのを強制したわけですけれども、その背後にいたのが G8 です。In the 1990s, the G8 became one of the primary institutions supporting corporate-led globalization. 1990年代には企業が主導するグローバリゼーションの中で、それを G8 はそれを主導する役割を主導する国際的な機関の一つとなっていました。The G8 was very supportive of the establishment of the World Trade Organization. G8 は世界貿易機関 WTO の設立にも大きな役割を果たしました。The G8 threw its support behind the International Monetary Fund's policies during the Asian financial crisis, which basically drove our countries in Asia to recession. G8 はIMF の金融政策、それが10年前にはアジア諸国を通貨危機に追い込んだわけですけれども、そういう IMF の金融政策を支持する、そういう重要なバックボーンとなってきました。But in the late 1990s, the members of the G8 also began to realize that they had to present some sort of a nice facade or a nice face to the developing countries, at least in terms of rhetoric. And it was in the G8 that they began to say that they would tackle the problems of AIDS, the problems of third world debt, the problems of climate change. しかし1990年代の末にはG8 はある程度その発展途上国の要求も聞き入れるような、これは表面だけですけれども、そういうそういう取り繕いをしなければならなくなりました。それで G8 が例えばエイズの問題について発言するとか、あるいは最後の帳消しを約束するとか、あるいはその気候変動に取り組むとか、そういう形でそのイメージを改善しようとしてきました。For global civil society, at first, the reactions that many had towards the G8 was to be spectators. Yes. Viewers. それに対する国際的な市民社会の対応というのは、当初 G8 に対しては傍観しているということでした。